Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil ghurril muhajjalin, syafi'il mudhnibin, imamil muttaqin, sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal kurama wal fadil, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, utamana murabbi Madrasah Pesantren Islam Al-Ghazali, Kiai Muhammad Bakti, Imam Khalid, dan jajaran majelis keluarga, hafizahumullah, hafizahumullah. Seperti para ulama juga, para asatidz, utamana èngghi jhughâ Raisul Qaryah, Pak Kepala Desa, bisa beserta staf-stafèpon. Seperti para ulama jhughâ rombongan mempelai pria, selaku famili Kampung Dalam. Seperti para ulama jhughâ jamiah undangan, para seppo, para anom, samè milèyan, tarètan, sapompon, sakanca, saketan, sakanca, rahimana wa rahimakumullah. Èyatorè, è arè mangkèn, pagi sè asemmer ka'dinto. Sareng-sareng kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, syukur, alhamdulillah. Alhamdulillah, ajunan Allah sè Maha Kobâsa, sè ampon sapadâ aparèng nè'mat, rahmat, taufik, hidayah, inayah. Mudah-mudahan kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè kalimat, mudah-mudahan kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè jelas dan sè nyata ampon ollè anugerah dâri ajunanèpon Allah. Fadl kautamaan dâri ajunanèpon Allah. Rezeki kekuatan zahir batin dâri ajunanèpon Allah bisa nyampe Mara nimba noko ini, nimba. Keluarga. Tak, oh, ini nimba. Yang dalam acara walimatul urs. Lima, ya boleh. Kok janjian kan mriki cuma kan mriki niki. Kok andi nyangkok sampai 10 biji. Ayo pada iya ro bingko. Iya. Di mana? Tanya aman. Mau sampai beri mau tuh nih. Mau di semua tahu dia. Ini mesti beri cuma. Di konan. Iya. Barokah putrana para ajunan sadhâjâ pelaksanakan nikah sampun terlaksana hari Senin. Tobong-tobong. Jadi, situ akad al-awwal wal akhir, yang paling awal dan yang paling akhir, tidak bermanfaat. Tanya. Di sini, waktu yang roh. Oleh keluarga sè sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Benih. Jami'ah undangan rahimana wa rahimakumullah. Iya. Seperti kaulâ selaku perwakilan narèma bhâghân dâri sadhâjâ keluarga besar ka'dinto, terutama dâri Nanda Muhammad Firman. Bhâdhi ajâwâb, "Ujibu tahiyyatuhu wa salamuhu alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Sè nomer dua, bab masalah bân-kèbân. Artèna ampon sadar bân manyadari bahwa sadhâjâna bân-kèbân saropa dhâjâ bân samacemma ka'dinto adalah merupakan bânnè tojjhuwân sè nomer sèttong. Mon bânnè tojjhuwân sè nomer sèttong, berarti isytighal bi ghairil maqsud, i'rad 'anil maqsud. Rèpot kalabân bânnè sè tojjhu, berpaling bânnè sè tojjhu. Duta kaabâr kèbâna saanyon bâ'â. Mon sè sèttong pas ta' èkèbâ, ridho. Ya, Mak. Èto sè sèttong kan ampon bâdâ, masyaallah, luar biasa. Masyaallah, ampon samporna bân nyamporna'an. Ètarèma'a ponapa èngghi bâdâna ka'dinto, moghâ-moghâ. Sebab ponapa sè ètotta, lidaf'il bala sè duwâ' Nanda Muhammad Sutrisno. tresno sareng panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer tello', pemasrahan. Pemasrahan tentang kanca sè èstèngè keluarga besar ka'dinto. Punten, abdhina la ampon punya iktikad yang amat sangat dalam dan kuat bahwa abdhina ka'dinto narèma kalabân lapang dâdâ. Abdhina ta' ngangghuy manto sampèyan kebâ'ân dhibi'. Manabi manten sadhâjâ keluarga besar ka'dinto, utamana kaulâ Sudirman, ka'dinto ada kacanggungan. Abdhina siap kaangghuy menerangkan dâ' ka jhâlân sè dhâddhi anyabâbbhâghi kasampornaan sè duwâ' sesuai kalabân tuntunan agama. È sa'at bâdâ ka'dinto, è sa'at dhibi' bâdâ ka'dinto, lè' ka'dinto. Tantona sapanèka ka'dinto padâ berangkat, tidak berangkat dari pengalaman. Dhâddhi, ta' sakonè' sadhâjâ keluarga besar ka'dinto sampon mangghi sèttong. Jhughân ayo'on bimbingan, ayo'on arahan, ayo'on dukungan. È dhâlem sadhâjâ tèngka ghulina jhebbhing ka'dinto. Karena ka'dinto sè bânnè tempat-tempat, sè bânnè jhâlân ka'dinto jhâlânnè, sè bânnè sè ta' pantes èkatèka ayo'ona pabulângan, ayo'ona arahan jhughân pangarep dhâri sadhâjâ keluarga besar ka'dinto. Sè nomer empa', ka'dinto masalah musyawarah. Jika ada sesuatu, tantona torè areng-sareng keluarga bhisan lakè' sareng keluarga bhisan binè' ka'dinto, keluarga besar ka'dinto. Sami-sami jhughân musyawarah. Salah sèrana melihat pemain sepak bola, tantona salah sèttong bâdâ sè korang dhâjâng nèka. Dhâddhi torè areng-sareng jhughân tè ngaparèng napa ca'na kana' ghellâ' kontribusi ponapa bâdâ sisina ghellâ' masukan-masukan sè èkabhuto. Dhâddhiyâ, undangan utamana nyambhâdhâni dhâri sadhâjâ keluarga besar mempelai pria. Ponapa èngghi sadhâjâna ka'dinto lakar sè duwâ' ètempo ghi' apacaran, kacong pernah madhâbu. Sudah tahu jalannya licin tapi tetap pakai sepatu itu. Sudah tahu aku orang miskin tapi adik tetap mencintai aku itu. Dhâddhi, jhebbhing mèreng dhâbuna Sutrisno ka'dinto padâ apa nèka orèng seppo lakè'. Jawab, jawab bilâ tatemmo polè, Bi. Ya, kan, pakabin satèya è madâ jârèya. Anu, jawab, jawab. Salah penting banyak jawab. Mas, ca'èpon dhâbuna abâ' entar ka toko mellè kopi, Mas, toko ngenengngaghi bungkong. Apa artèna andi' ana' manto soghi lamon ta' aghuna andi' ana' manto? Manusia punya kekurangan dan kelebihan. Sè nyarap sadhâjâ keluarga besar è ka'dinto khususnya Radina Sutrisno, kelebihan-kelebihan harus ditutupkan pada kekurangan-kekurangan Radina. Karena orèng binè' ka'dinto bâdâ sè korang, sè lakè' ka'dinto bâdâ sè lebbi, la pas poto-powan. Iki ghulâ malem sampèyan. Insyaallah bhâkal samporna sè duwâ'. Sakalè toh, dhâri bhâdhân kaulâ, hadanallahu wa iyyakum ila ahsanil qawim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.